Halo guys, balik lagi sama aku Aisyah Teguh Bismillahirrahmanirrahim. Jadi di channel ini aku mau nge-review Blind Box Labubu Have a Seat. Jadi yang versi duduknya gitu. Nah ini tadi aku baru buat. Tuh jelek amat dah. Tuh ini Labubu Have a Seat ya. Maaf ya kalau jelek gitu. Aku baru aja yang Labubu makaron tuh yang berdiri. Nanti besok aku mau bikin ini, dibuang anunya ini, terus kita langsung aja tanpa basa-basi langsung kita buka. Oh ya, ini atau ini ada yang secret ya. Aku mau yang ini atau enggak yang secret. Kalau aku sih maunya yang lupa aku apa isinya ya, lupa. Ini atau ini ya, ini apa ya ini, semoga atau enggak ini. Aku pengen yang ini. Udah dah, semoga dapat secret. Apakah tanganku wangi? Oke, mari kita buka. Susah ya. Bentar. View, mantap. Nah, jadi ini dalamnya ya. Aku tutup mata ya guys, gak mau lihat. Aku mau lihatnya itu mana tuh? Bentar guys. Gak boleh keluarin. Aku ini tutup mata ya guys, aku kembaliin lagi. Mana tuh? Dapat apa guys? Dapat apa? Tuh jatuh. Dapat apa? Kembali. Ini atau kayak gini sih? Apa guys? Dapat apa guys? Aku gak mau lihat. Aku gak tahu ini apa. Aku masih tutup mata. Udah ya, taruh sini dulu. Kita singkirkan. Nah, kita langsung buka. Mantap. Dapat apa? Gue sambil tutup mata nih guys. Apa? Beneran dong. Aku dapat yang ini. Aku dapat yang ini dong. Oh ya kalau jelek. Aku beneran dong dapat yang ini. Nah, ini tadi itu. Wah, aku dapat yang itu dong. Wis, GG gak sih? Aku tuh GG. Kalian tahu nggak sih GG itu apa? Gamer. Tahu lah aku juga. Sumpah aku dapet yang aku ingin loh. Tuh, mana ada? Ini maksudnya. Walaupun nggak dapet secret, tapi nggak apa-apa. Aku tetap senang. Yeay. Ini kenapa aku buat ini? Karena aku kepengen sih Labubu, tapi harganya mahal banget. Jadi aku gambar-gambar. Pepe. Besok aku mau review yang apa ya? Lupa. Ya udah ya guys, segitu aja video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe dan komen. Buat apa lagi, makaron atau masih tetap, atau yang apa ya, lupa aku. Pokoknya itulah. Nih, kalian ceritakan nggak sama ini? Kalau aku ya udah. Gak ada kosong.
Ini dari Aqua ya guys, tuh Aqua. Bentar, di dalamnya tuh Aqua. Indomie, iya kan? Indosari. Oh, Indosari. Kalian mau yang mana? Nanti aku bakal buatin. Silakan guys, tulis di komentar. Dadah, sampai jumpa lagi di video next time. Bye bye.